Singx Nzung 204 wuov pin sou ninh nyei zaang. Yiem naaiv Singx Nzung 143 zaang. Mv zaang yaac daux gaux nyei waac oc. Daux gaux tov Ziouv njoux yaac dorh jauv oc. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh njoux mbuo, tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo, mbuo cingx daaih haih mingh duqv tong oc. Nzaangc faix nyei gorngv Ndaawitv zoqc nyei Singx Nzung. Da'yietv yiemc. O Ziouv aah! Tov muangx yie daux gaux. Tov baeng m'normh muangx yie jouh nyei waac, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei baengh fim nyei dau, tov dau yie. Da'nyeic yiemc. Tov maiv dungx siemv yie, meih nyei bou, weic zuqc ziux meih mangc maiv maaih yietc dauh ziangh jienv nyei mienh zoux duqv horpc nzengc. Da'faam yiemc. Yie nyei win-wangv zunc yie, caaiv yie njiec taux ndau. Ninh bun yie yiem hmuangx nyei dorngx hnangv daic mingh lauh haic nyei mienh nor. Da'feix yiemc. Weic naaiv yie nyei hnyouv mun mau jienv njiec. Yie nyei hnyouv gengh kouv taux ndiev. Yie jangx taux loz-hnoi yie fei fangv meih zoux nyei yietc zungv sic, yaac hnamv taux meih nyei buoz zoux nyei gong. Yie hungx jienv meih sung buoz, yie ngorc meih ndongc ndau nqaai ngorc mbiungc. Mbuo nyei maengc mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo daaih hnangv ih zanc yiemc Ging-Sou gorngv nor, mbuo nyei maengc naaic, maaih ziangh hoc mbuo zuqc sung jienv buoz daux gaux. Mbuo nyei maengc naaic mv maaih Tin-Hungh naaic, hnangv mv deix ndongc ndau nqaai oc. Ndongc ndau nqaai ngorc mbiungc oc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mv maaih Tin-Hungh nyei en tengx mbuo nor, daaih hnangv naaiv ndau nqaai oc, ngorc mbiungc. Mbuo nyei maengc naaic ngorc oc, Tin-Hungh nyei njoux en. Se benx hnangv naaiv ndau nqaai, ndau ngorc mbiungc oc. Da'cietv yiemc. O Ziouv aac, tov siepv-siepv nyei dau yie. Yie nyei waac nyei hnyouv maiv lamh hnamv dorngx. Tov meih maiv dungx bingx meih nyei hmien maiv mangc yie. Nzie yie haih hnangv mingh yiem yiemh gen wuov deix mienh. Da'betv yiemc. Tov bun yie lungh ndorm nziouv duqv haiz meih ziepc zuoqv hnamv yie, weic zuqc yie kaux meih. Tov meih bun yie hiuv duqv horpc yangh nyei jauv, weic zuqc yie daux gaux nyei waac faaux taux meih. Da'juov yiemc. O Ziouv aac, tov meih njoux yie, biaux ndutv yie nyei win-wangv. Tov bingx jienv meih weic zoux yie ndaauh kaux nyei dorngx. Tov meih njaaux yie ei meih nyei eix, weic zuqc meih se yietc Meih se yie nyei Tin-Hungh. Tov bun meih longx, longx haic nyei Singx Lingh dorh yie yangh baengh nyei jauv. 11 yiemc. O Ziouv aac, tov weic meih nyei mengh beu yie nyei maengc. Tov longc meih baengh fim nyei za'eix dorh yie yiem kuonx naanh cuotv daaih. 12 yiemc. Weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie, tov meih jamv guangc yie nyei win-wangv, yaac mietc nzengc yie nyei yietc zungv win-jaa. Weic zuqc yie zoux meih nyei bou. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov meih mbuo longc hnyouv qaqv ที่ chia sẻ oc.